Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Peb rov qab los sib ntsib dua ntawm no kuv yog Tswv Feej Yaj, Mister Hmoob Kawg Li xyoo 2024. Tam sim no peb tab tom uas sib sab laj txog ntawm peb lub tsiab peb caug hais tias xyoo 2025 no peb yuav ua dab tsi thiab peb yuav muaj civ caj kam dab tsi dab tsi coj los ntxiv rau txhawm rau kom peb muaj kev lom zem tshaj qub na yom. Hnub no ces kuv tab tom tuaj nrog cov tuam thawj lwm thawj lawv sib sab laj tias peb yuav vam phem li cas li cas thiab peb yuav ua rau hnub twg hnub twg no es nej ho tiv tam cia thiab li cas los kuv yuav los update rau peb sawv daws tau paub na. Thiab uas nej sawv daws txhua leej txhua tus kav tsij npaj nej tus kheej tuaj koom peb thiab tus muaj kev txawj ntse li cas, tus muaj laj lim tswv yim li cas los kav tsij tuaj nthuav rau peb ntag. Koj muaj txuj ci Hmoob paub txog kwv txhiaj los taus li cas los npaj rau thaum peb caug no ces yuav tuaj nthuav rau peb na, peb tuaj nyob li no ces peb yuav tsum tau txhob tso peb niam peb txiv tej uas kev cai uas lawv ib txwm ua no ua los tau ntev ntev no na yom. Peb yuav tau xwb thoj mus thiab. Peb txawm tuaj nyob ua hauj lwm los nyab xab xwb los nws kuj yog ib qho zoo rau peb sawv daws thiab no na. Nej ho tiv tam cia thiab es muaj qhauj li cas no ces kuv mam rov qab los update rau nej sawv daws paub na. Peb sib ntsib li no, sib ntsib dua.